fordæmi og sá sem fyrr nefndur á riðlablaðinu byrjar að trúða og sá sem nær, hann byrjar á fyrsta legg. Úli gengur í gegn. Það byrði alla að þeirra bara með vatn á keppnisvæði, en það einhver glös hérna, vinsalegast, og orkudrykkir, allt annað vatn, það að fara síman og sælend. Þá held ég að það sé upptalið. Í karlaflokki erum við með 8 riðla. Við erum með 6 5-manna riðla og 2 6-manna riðla. Þegar að 6-manna riðlarnir klárast, þegar þeir spilast á 2 spjöldum, þá dreifast þeir á hinna riðlana og hjálpa til við að skrifa. Í kvennaflokki erum við með 2 riðla. Við 3 manna og 4 manna og það var allir upp þar og það var 4 upp úr kalla riðli. En tók það brýta í riðli riðil A sem á spjaldi 9 Scott Ramsey, Sverrir Þór, Guðmundur Friðbjörns, Guðmundur Valur og ég. Riðill G riðill B á spjaldi 11. Það Phil Godin, Pétur Rúrik, Loftur Ingi, Hörður Þór og Magnús Valur. Riðill C á spjaldi 22, en það sem sagt streymisspjaldið upp á sviði. Það Lukas Knapik, Vítor Tjarúa, Atli Kristjánsson, Björn Steinar og Alex Máni. Riðill D á spjaldi 4. Það Kamil, Halli Egils, Björn Andri, Eiríkur Már og Ásgrímur. Riðill E á spjaldi 2. Ástararnir, Sigurður Brynjar, Sigurjón, Kristján Sigurðsson og Friðrik Diego. Riðill F á spjaldi 17. Guðmundur Gunnars, Viðar Valdimars, Markus Darri, Tómas Aron og Bogi Rapp. Þá eru 2 6-manna riðlar, það riðill G sem á spjöldum 12 og 13. Þetta hérna. Gissur Óli, Guðjón Sigurðsson, Hólmar Árna, Tryggvi Þórhals, Emil Rapp og Eyþór Kristjánsson. Og seinasti riðillinn á spjaldi 6 og 7. Það Siggi Tóng, Jafet Arnar, Magnús Már, Jakob Ottósson, Orri Freyr og Sigurgeir. Einhvern sem ég ekki búinn að telja upp? Þetta ekki. Gott. Kvennariðlarnir. Og já, ég byrði fyrir að það var streymisspjöldunum að byrja ekki alveg strax því ég eftir að setja sín fyrsta leikin og setja sín skorið þannig að sjáist í streyminu. Það gefur nokkra mínútur þar. En maður riðlar mig að byrja þegar ég búinn að tala. Kvennariðlarnir 2, riðill A á spjaldi 16. Það Ísabel, Svana og Brynja Björk Jónsdóttir. Riðill B, Hrefna, það á spjaldi 15. Hrefna, Arna Rut, Brynja Herborg og Ingi Björk. Ég bara allt í klárt. Allir þessar klárir. Virðum andstæðinginn. Virðum íþróttina, virðum okkur sjálf. Höfum gaman, game on, gangi vel.
I'm ready.
sé hverju við séum. Best 5, besta 5.
Er þetta ekki sjóðheitir eða? Ekki sjóðheitir? Það lítur að koma. Það heitir hún inni, það er gott bara. Ég veit ég eru ekki bíl, sko. Þetta er annar mál. Hann vildi taka 3 ár og svo búlum við þetta. Það er ekki búlan núna, sko. Þetta er riðið. Þúlundu byrja, er ekki? Það er að búla. Hæ? Hvernig þetta byrja að búla? Það er ekki riðið, það er ekki spila riðið. Það er ekki spila riðið. Hann sagði að það er byrja að búla. Já, ok. 3 ár og... Ok. Ég held það. Því bara segir til, sko. Já. Þú ert í stjórn, sko. Hver myndar hann að setja saman? Ok. Ég veit að við erum að standa bara eftir að blæða. Það búlaði í 8. Það búlaði í 8, ég veit ekki. Stendur á blæði, byrjar á blæði. Ok.
Into.
pillen of boel, wil je zeggen 6 pillen of boel? I'm ready, so start the boel. Right. Agree. Good luck.
Fredisco. Ja, Wat is dat? ja. Je hebt hoofdelijk. Ja. Limonita, llega a Pulo Vista. Limonita, a Pulo Vista. Foi bom.
Alveg ekki alveg rétt. Ekki? Nei. Áðan átti ég þess að byrja með ykkur. Það er hittari en á sviðinu. Það er mjög gott. Já, mér finnst Það betra kvöldi. Mér finnst allt svo kallt. Hennar sko ásvist. Alltaf að spila í kuldan, sko. Taka bara 6 á ból. Já. 6 bíl. Já. Ég var að búla. Í búli. Fyrir utan. Það er svona byrjar. Take it 5, best af 5, gangi ykkur vel. Game on.
Aslan Allah.
3 black symbol or 6 letters? 6. And then who?
máximo no se pide de puro. Lo tenés como anillo, ¿no? Hver byrjar henni? Þú átt að gera búla. Ég er bara að búla. Sá sem spyr. Tilbúin að taka 6 bílar og búla við hann. Já, kemur það.
good. Hrikalega illa með annan leik. Því ég byrjaði vel, og síðan var sveitin, hvernig hinn sveitin?
Justin að vera að búla. Six stars, Lucas.
thought it was going red again. Most of the games were really close. Yeah. Just like It's good. It's more fun. yeah. More emotions. should.
Kamma verður að fá að skrifa síðasta. Hver byrjar? Veistu það? Sérðu það? Nei, shit. Það var nótt í fyrst. Elskar þessi spil. 6 spilur. Í búli. Kom hit då. Nej, nej, ring. Okej, game on. Bästa film.
Okay.
kannski að grenja þetta eða eitthvað. Helt rätt helst. Helst är det. Säkert.
svo vel. Það er jafn mikið. Let's go.
Ekki brosa. Ekki sem Og í öðru sæti í Kreket, innings 2022, Svala Hammer. Og í sísta sæti í Kreket 2022 Ingi Björg Agnarsson. Ég líst hann þig. Þú veist að fara með til láni. Til hamingju. Ég tek þetta. Ég tek þetta. Frest. Já, kontur. Það báða. Kontur. Ég er sko guðmamma. Gott þetta er út af það. Það er nokkuð skýtaði. Stöttu til að Linda. Ok. Og svo handa. Ákveða mynda hana. Aftur bara á þessu. Þú farið þetta korsum. Það var frængur, 1, 2 rós. Æ, líka. Hæ. Góð djur.
Svona jafn vel og síðast. Nú skulum við betra, aðeins betra. Aðeins betra. Rósalega góð verður þú. Alls ekki neitt. Spjallt á kólu. Jú. Hvað er í gangi? Ekki fyrir. Galla. Bara til að trubba ykkur. Hvað er að skrifa? Hver er að skrifa? Ég er ekki með það. Skrifa hérna. Þetta er að gera 5 sinnum. Ekki, taka 6 bílinn bara. Þú víst ekki, þetta er textur. Taka 6 bílinn frá þér. Ekki? Já. 6 bílinn frá þér.
19.
Ég misti fyrsta legginn ég bara 15 tíma legginn. Það var bara þú ekki neitt. Það var bara alltaf tíma, ég var ekki. Svo náði ég svona fórskotum í þarna síðan 13 og 17. Já, það var stjórn. Þið vant að fatta það. Hvað er það? Vant þú í þessum gæstum? Það er ekki gjöndingum fyrir Fannst þú í þessum? Nei, nú ætti ég að henda á Þórastöðu. Það er hittir ykkur. Já. Hvað er langt í það? Matti, er ég far með þér eða? Já. Ekki, hvað eru við margir? Þú Bjössi? Kostum Skotti og Orri. Það er pláss fyrir. Þá er ég nefndur það. Já. Þetta með Nei. De skruw hangt. Skiptir ingen máli, bara. Gewoon zo'n beetje skruwen erop. Þetta er svona vissi Já, það er upp á að losna þetta. Nee, maar ook. Já. Vissi inn á þessu Even rustig. Wow. Lieve. Það er þetta stóri. Ég sé þessi stíka auðvitað. Það er eftir að skruðu svona bótt. Har du missat stjórna á þessu? En ég? Já. Nei. Matti, ég gekk frá hana Matti, ég gekk frá þessu það ég setja það hingað. Þrýri? Já.
Yeah. He had a sweating body, by the way. Sorry. Sweating body. Hvað segir þau? Það er netmókarlæðið mitt. Þetta er nummer 7. Jú. Það er number 1. This is me number 1. You said number 7? Það var aðeins svona glerum, 180. Ási. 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 Það kastu upp á hver skrifar, ég eða Hörður. Nei, tala Ása. Ási. Já. Sexty hertz. Býtti sér það að það verið Hörður sem við skrifum. Því hann niður. Nei, hann talar sér seinna. Það spila brakketinn alltaf þá til að stoppa. Þannig að eitt brakkett getur kannski verið klukkutíma eftir áallan. Þá er það ekki að láta hann sem að tappaði fyrst býði í klukkutíma bara að skrifa leik. Það var bara. Já. Jó, ég sé hann sko. Hann er á rás 5 sko, þannig ég sé hann sem extended display. Já. Hann er hérna sko. Og þetta er 1920 x 1080 resolution og ef við duplicata þá ætti það að koma alveg eins. Ætti það.
geta farið, það er búin að setja töflu fyrir aftan að klukkuna mína. Það er pásönda 6 leikir? Já, það var þannig á okkur. Það er fór alltaf í pása. Það er þannig á stafnmóti. Þú pásönda 6 leikir ekki? Jú. Hvað spilum við það? 10 mínútur. Það er 11 mínútur. Hér var 6. Já, þú voru að vinna Það er ekki saman. pása. Er í með vaffinu? Já. Orri, Má ekki vera með hávið? það er að skrifa lengi. Máttu alveg góð. Ási, þetta er ekki. Er það? Ég veit ekki, það er gott, þú vilt ekki skrifa það. Ég get alveg skrifa. Það er ekkert. Má ég skrifa hana? Orri, þú veist hvað verður sátt eftir þegar þú er búin að skrifa. Hvað er Reykjavík núna? Ha? Þetta er ekki walk-on-tónlist? Fyrir mig þá eða? Já. Orri, let's go! Áfram, Orri! Akkur fæ ég ekkert inn. Orri, ég hendi þér. Matti, er ekki búin að setja leikinn inn eða? Nei, ég er ekki Jáni. En þurftum að hafa einhvern. Má ég fá því skrifa það? Já. Það er ekki um býtaði. Besti leikmaður finals. Hann er byrjað búlus þess að. Ég er tilbúin bara. Hann er bara, Það var 9 bílur frá þér þá. hann er bara aðeins fallegri, hann þarf að vera búin. 6 bílur undir við þá. Frá þér. Ok.
fyrir að tala hátt, ég heyri mjög illa. Ok. Er básæti 6 eða? Game on.
single duty.
Ég fyrir úr hann leið öðunur, það er bara það. Hvað er þetta að Buggi og Ívar að gera? Neðan, já. 6 bílur. Það er 3, 6, sem hvað við. 3 bílur. 3 bílur.
í búlið, ekki? Grænt. Grænt. Stóðst yfir, sko. Við Grindavík, sko, stóðst yfir.